Y aprenderemos el nombre de algunas mascotas en inglés. Bien, chicos, continuamos. Hoy realizaremos una nueva actividad de inglés. Y como ya sabemos, empezaremos este momento cantando nuestra canción de bienvenida. ¿Están listos? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? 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 Bien, chicos, en casa vamos a seguir practicando esta canción con toda nuestra familia. Ya en nuestra sesión anterior hemos empezado a conocer el nombre de algunos animales de la granja en inglés. ¿Se acuerdan? Muy bien, vamos a hacer un pequeño repaso junto observando algunas imágenes. ¿Están listos? Miren, tenemos una gallina, ¿verdad? Es un animal de la granja. Y gallina en inglés se dice hen. Muy bien. Continuemos. Tenemos a un caballo. ¿Y te acuerdas cómo se decía caballo en inglés? ¿Lo tiene? Caballo en inglés se dice horse. Eso es. Ahora nuevamente tenemos la imagen de una vaca. Vaca en inglés se dice cow, ¿verdad? También ya lo hemos visto en nuestra sesión anterior. Y finalmente tenemos esta imagen. Es un cerdo, ¿verdad? Y cerdo en inglés se dice pig. Muy bien. Hemos recordado un poco de lo que hemos aprendido en nuestra sesión anterior. Ahora vamos a conocer a través de un nuevo video el nombre de algunas mascotas en inglés. Chicos, en casa nosotros tenemos mascotas, ¿se acuerdan que ya lo hemos hablado? Podemos tener un perro, un gato, un loro, un hámster, ¿verdad? Hoy vamos a conocer cómo se dice el nombre de estas mascotas en inglés. Recuerda que al término de la actividad puedes practicar en casa con toda la familia mencionando de los nombres de los animales que más llaman tu atención. Y finalmente puedes completar esta ficha de trabajo. Eso es, escribiendo los nombres de los animales en inglés que ya hemos visto, de acuerdo a tus posibilidades. Ahora sí, chicos, vamos a empezar observando este video y junto a nuestro amigo vamos a aprender los nombres de algunas mascotas en inglés. Hi everyone, hola a todos, my name is Mr. P y juntos vamos a aprender a hablar en inglés. Hoy os voy a enseñar los nombres de las mascotas en inglés. Lo primero que debéis conocer es que mascota en inglés se dice pet. Si tienes una mascota que no aparece en mi lista, pónmelo en los comentarios. ¿Empezamos? Here we go! Perro se dice dog. Todos juntos. Dog. Gato se dice cat. A ver cómo lo decís. Cat. Pez se dice fish. Repetid conmigo. Fish. Tortuga se dice turtle. Decidlo bien alto. Turtle. Hamster se dice igual que en castellano. Hamster.
Repetidlo. Hamster. Conejo se dice rabbit. Todos juntos. Rabbit. Serpiente se dice snake. A ver cómo lo decís. Snake. Iguana también se dice igual que en castellano. Iguana. Repetid conmigo. Iguana. Pájaro se dice bird. Repetidlo todos. Bird. Vamos a volver a repetir todos los nombres. Dog. Cat. Fish. Turtle. Hamster. Rabbit. Snake. Iguana. Bird. Y esto ha sido todo. Espero que os haya gustado el vídeo y que me sigáis pidiendo temas que queráis que veamos juntos. Ya sabéis, dejádmelo en los comentarios y os contestaré lo antes posible. Nos vemos muy pronto. Bye bye.